1992–1993 шықәсқәа рзы ицоз Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьраҿы иҟан бџьарла еибашьуаз реиԥш аинформациатә блокада иаҿагылозгьы. Аԥсны аҩныҵҟеи уи анҭыҵи аиаша зҳәоз, аиааира зырааигоз. Уи даҽа еибашьран, уи афронт аҿы еибашьуан ажурналистцәа, адипломатцәа, аҵарауаа. Аԥсуа телехәаԥшраҿы ихацҳаркыз аиааира иазку апроект ҿыц хьӡысгьы иаҳҭеит «Агәыӷра аамҭа», избанзар, аибашьра аамҭазы аԥсуа жәлар гәыӷрала иҭәын, аԥсҭазаара бзиа ианазыԥшыз аамҭан. Апроект ҿыц ҳалагоит ажурналистцәа аибашьраан русура иазку аҭыжьымҭа ала. Едуард Шеварднаӡе иқәгыларақәа руак аҿы иҳәахьан, аԥсуаа аинформациатә еибашьра иаиааит ҳәа. Ҳара ишәзеиҭаҳҳәоит уи зхырҳәаауаз. Аибашьра ишалагаҵәҟьаз Аҟәантәи Гәдоуҭаҟа ииаргоит иреиҳаӡоу Аԥсны Асовет. Гәдоуҭа ақалақь аибашьраан араионтә центр аҟынтәи иҳәынҭқарратәу центрны иҟалоит. Аԥсны анапхгара рыдагьы уахь еиҿкаахоит ихадоу арратә госпиталь, иара убас ателехәаԥшрагьы. Руслан Ҳашыг уажәтәи аамҭазы анапхгара азиуеит иҳәынҭқарратәым ателехәаԥшра, насгьы ажурналистцәа реидгыла деиҳабуп. Аибашьра аамҭазы иара аԥсуа телехәаԥшра редактор хадас аус иуан. Аибашьра аламҭалазы аԥсуа телехәаԥшра абри аиҿкааратә зҵаарақәа ҩышықәса рыҩнуҵаҟала имҩаԥнагон. 90 шықәса инаркны, 92 рҿынӡа, абас, еиҳарак 91 рзы аиҿкааратә ԥсахрақәа алаган, аҳәынҭқарратә комитет аҟынтәи телехәаԥшлатә еилазаара ҟалеит. Аибашьра ҟалаанӡа ателерадиоеилахәыра хәҭакны иҟан: арадио, ателехәаԥшра, ателецентр. Арадио Владимир Ҳашба анапхгара аиҭон, ателецентр Леонид Агрба, ателехәаԥшра Руслан Ҳашыг. Урҭ зегьы еиҳабыс дрыман Шамил Плиа. Ҳазегь аус ицаауан, аӡәы имацарагьы изыҟаҵаӡомызт, избан акәзар, аҭыхыҩ ателехәаԥшреи арадио ртелецентр аҿы акәын ашәҟәы дахьҭагалаз. Ара арҿиаратә усзуҩцәа ракәын иҟаз. Аха убас абарҭ аиҿкааратә усурақәа ирыбзоураны абри аҭакԥхықәреи, анапхгареи, ажәа ахақәиҭреи, абри зегьы аредакциаҿ иҟан. Аредакциа анапхгара анапаҿы иҟан. Абарҭ аиҿкаарақәа убасҟак анаҩс ҳаԥсҭазаара ибзианы ианыԥшит, аибашьра ианалага, раԥхьатәи амш аҽны, Шамиль Хәсин-иԥа Плиа, ателерадио еилахәыра ахантәаҩы, урҭ ԥсшьара дыҟан. Уи ихаҭыԥуаҩ Иури Қәҭарба командировка дыҟан Аԥсны анҭыҵ. Абарҭ аредакциақәа анапхгаҩцәа рыҩаӡарала алкаақәа ҟаҵан, ахымҩаԥгашьа азыҳәан иҟаҵатәу ҳәа. В эфире специальный выпуск. Вероломное нападение на суверенную территорию Абхазии войск Госсовета Грузии, совершённое сегодня, 14 августа, войдёт в историю нашего государства трагической датой. Сегодня совершена агрессия против нашей республики. Убыс еиԥш иҟалеит, уажәшьҭа 30 шықәса рышьҭахь, аха уаанӡагьы изгәаҳҭон, уажәгьы иаҳҳәарц ҳалшоит, аибашьра ианалага аамҭазы, дарбанзаалак аус ахьиуаз, иарбанзаалак иҿкаара, инхамҩоума, иполитикатә усбарҭоума, ҵараиурҭоума, ителехәаԥшроума, ирадиоума, иредакциоума, доусы рҭыԥқәа рҿы аибашьра аамҭазы иҟаҵатәи ҳәа изызхәыцны ахымҩаԥгашьа еиҿыркаар акәын. Ҳара уи ҭагылазаашьа шыҟаз ҳамбози, имҩаԥысуаз ҳакәша-мыкәша алкаа азыҟаҳҵон. Иӡбаны иҳаман, иаҳҳәап, ателехәаԥшратә станциа аҿыц ду иҳамаз, убри иахьааго аҭыԥ. Аҭыхратә техника ҳаман, абри усҟан Владислав Григори-иԥа дҳацхраан иаҳхәан репортиортә ҭыхратә, уи ахатәы монитор аман, иара акамерагьы хәыҷык кырӡа идуун, егьи анакакрагьы маҷмызт, имариамызт, абри иахьаҳго. Уи аамҭак азы абри аҳабла ҿыц аҿы иаҳгеит. Егьи ателехәаԥшратә станциа ду раԥхьатәи амш азыҳәан Гәдоуҭаҟа ииаргеит. Шьымҭан уи ала аус ҳаураны ҳаҟан апарламент аҿы иреиҳаӡоу асовет еилатәара, абра ахыбра аҿы игылан. Нас асааҭ 2 рҿынӡа атехникатә усзуҩцәа дарбанзаалак дус илшоз ихадикылеит, Гәдоуҭаҟа ииаҳгеит. Сара абра иреиҳаӡоу асовет ахыбраҿ сыҟан, ар аллеит, абра Аҟәа иазааигәахоит ҳәа анҳаҳа, ПТС арахь алгаразы аҷкәынцәа аусура иалагеит. Москватәи аҭыхратә гәыԥ ҳаман. Сергеи Шатунов актәи аканал аҿы аус иуан, уи иара икамереи аоператори иман дыҟан. Иара абарҭ абри агәыԥ аашьҭысхын ҳаицны, абра 14-тәи ашкол аҿаԥхьа, раԥхьатәи аидыслара ахьыҟаз аҭыԥ ахь ҳнеит, ҳахьӡеит убра, абри аҩнуҵҟатәи аполк, Гиви Камыгә-иԥа, Вахтанг Цыгәба, аҿарацәа арымаҵура иахысуаз, абанҭ раԥхьатәи аидыслара ирымаз аҭыԥ ҳахьӡеит. Нас уаҟа аҭыхра даара, нас, иманшәаламызт, ихьанҭан, дара аҷкәынцәа ԥышәа рыман, сара исымаӡамызт, аха убра убыс еиԥш хҭыск ҟалеит, абри МВО аҭаларҭаҿы ахьчаҩ игылаз, ҳара ҳахь шәааи ҳәа данҳаԥхьа, убри сыцхрааит, исгәалашәеит уи ахыбра 14 етаж еихагылоу аҩнахьы, уахь ҳаисны убра хахь ахыб аҟынтәи иҭаҳхон, амни вертолиот иԥырны иаауаз, ҵаҟа амни БРДМ ирблыз, нас аҷкәынцәа ҵаҟа аиҿыслараан еибашьуаз иалахәыз, урҭ ржәылара, рхьаҵра хахьынтә иаҳбон, нас аҭыԥгьы шьҭа иманшәалан аҭыхра азыҳәан, нас амни амшын аԥшаҳәаҿы аԥшьацәа ахьыҟаз, убраҟа аҭагылазаашьа иҟаз, абарҭ раԥхьатәи асекундқәа, аминуҭқәа, абри апарламент ҭаҳхуеит ҳәа иреиҳаӡоу асовет аҿы ҳшыҟаз, даҽа хҭыск ахь ҳаинагеит. Убри аҩыза аҭагылазаашьа аредакциаҿ иҟан, абри ҳажәлар зҿыз, ҳаԥсадгьыл ҳхьчоит, аӡәы, нас, ақалақь ҳхьчоит, абри ацҳа ҟаԥшь иахҳажьуам, иҟаҳҵари ҳазлацхраазеи ҳәа иҩуаз зегьы аус аиҿкаара иахьаҿыз, ҳаргьы абарҭ иҟарҵо ҳаҵамхандаз, ҳара ҳус ҟаҳҵандаз ҳәа, абри акәын ихадароу аусураҿ иҟаз. Исгәалашәоит, гәыԥҩык адепутатцәа шьыбжьышьҭахь инкыдгылан, аҭагылазаашьа анырба, ус рҳәеит, абри ақалақь аҿы иҟоу ашәара аҭыԥ аман, ҳаибашьра излацәаҳгари, ҳабацари, ҳабаари ҳәа абас нас аилаҩынтра аҭагылазаашьа уадаҩын. Ара аредакциаҿы аӡәы монтаж ҟаиҵоит, аӡәы ефир иҽазыҟаиҵоит, аӡәы атехника ақәиҵоит, аус иаҿын. Абри џьаршьеит. Абри џьаршьан, нас изныкымкәан иаҳзеиҭарҳәахьан. Ты делаешь, свяжемся. Спасибо. Мы им будем давать, они будут присылать на Останкино. На Останкино и на все другие любительские станции они будут выходить уже на эфир. Амза 16-нӡа ҳәа иазгәасҭаз уи зыдҳәалоу, нас, Аҟәатәи ателехәаԥшратә вышка Қарҭынтәи адҵа роуит, ҳара ус ҳацура мап ацәыркырц. Нам надо как-то связаться со связи вашей там наверху, на вышке. Надо выяснить, кто-нибудь захватил эту вышку или нет. Мы никак не можем выйти на связь с этими ребятами, с вышкой. Урыстәылаҟа иаҳшьҭуаз, Москваҟа Сергеи Шатунов иишьҭырц ииҭахыз арепортаж ашьҭра иаԥырхагахарц, уи авышка ада уи аҟаҵара уадаҩын. Аха уи ҳара ҳахроникаҿгьы иҟоуп, Гарик Дбар уи ҭихон. Власти Тбилиси предпринимают шаги, ведущие к информационной блокаде Абхазии. 15 числа поступила телефонограмма из Тбилиси такого содержания: «Без ведома ТПУ-24 Русадзе никому выход на Москву не предоставлять», подписал Русадзе. Мы теперь не можем, не знаем, что сделать нам. Она поступила из Тбилиси? Да, поступила из Тбилиси. Они могут вас отключить автономно? Отключить они не могут нас. Только городская сеть может вас отключить, и больше никто? Да. А помешать во время передачи они могут, да? Помешать не могут, только приказом могут сделать это. Сара Гиви Камыгә-иԥа Агрба сиҳәеит абраҟа ахьчара еиҿкааны, телевышка еиқәдырхарц, ҳнапаҵаҟа иаанхарц азыҳәан. Аха архәҭақәа Ацҳа Ҟаԥшь аҿы ианидырга, уаҟа ӷәӷәала аиҿахысра ҟалеит, иҭахазгьы ҟалеит, дара рнапахьы ииасит, убри инаркны ҳара иаҳцәыӡит ателехәаԥшратә усура араионқәа рахь ирбартә еиԥш, Очамчыра ирбартә еиԥш, Тҟәарчал ирбартә еиԥш, ателехәаԥшратә сигнал цартә еиԥш алшара ҳцәыӡит. Убри инаркны ҳара иҳаӡбеит, шьҭа иаанхаз агәыԥ ҳаманы Гәдоуҭаҟа аиасра, уи мҩаԥысит амза 17 рзыҳәан. 17 рзы Аҟәа ныжьны сара хаҭала иаанхаз агәыԥ, уа дыҟан Зураб Аргәын, дыҟан Кристиан Бжаниа, Амиран Гамгиа ара дыҟан, уи дҳацымцаӡеит, аамҭак азы Аҟәа даанхеит, Даур Инаԥшьба, Леонид Агрба. Убри ҳалаҵамҭазгьы, нас, аиҳабыра рҿынӡагьы схаланы иреилсыркааит ҳашцоз. Ҳцоит, нас исазҵааит, ателехәаԥшра ахаҭа ателецентр шԥаҟоу? Ирасҳәеит сара, уа иахьа уныҩналаны аусура уалагартә еиԥш ҭагылазаашьа ыҟаӡам, иахьынӡалшоз иугартә, иқәугартә еиԥш иҟаз атехника зегьы иқәҳгеит, егьи иаанхаз еибыҭаны ҿыц аусура иалоургарц азыҳәан, ну, ҩбаҟа мшы аҭаххоит ҳәа расҳәеит. Ну, аҭагылазаашьа зегьы еиԥшны ирыдыркылт ҳәагьы ҳазҳәаӡом. Кәамаҵамақәа ыҟан. Амза 17 рзы Аҟәа аефир аҿы ҳаҟаӡамызт. Амза 17 рзы Гәдоуҭа аефир ахь ҳазҭымҵӡеит. Уа макьана иахьымӡаӡеит аусура аиҿкаара, аха август 18 рзыҳәан Гәдоуҭа аусура ҳалагеит. Передаём сводку новостей. Сегодня, 18 августа, были подвергнуты массированному вертолётному обстрелу гражданские сооружения в столице Абхазии, городе Сухуми. Зегьы ателехәаԥшра иалнаршаз абарҭ ҩнуҵҟатәи аиааирақәа абас хәҭа-хәҭала иугозар, раԥхьатәи аиааиран, ауаа, атехника, абас еиҿкаарыла, еиқәырханы, иалганы, Гәдоуҭа аредакциа аԥҵаны аусура ҳахьалагаз. Аха араҟагьы ицәырҵит ауадаҩра. Еиҳарак арԥарцәа, игәалашәара ҳаҭыр ақәзааит, Анзор Кәарҷелиа раԥхьа днаргыланы, мап ркит аусуразы. Ауаҩы ҳашьцәа шҭахо, иҭыхо аусуразы ари ҳзықәыхьуам, аибашьрахь ҳцоит ҳәа. Сара абри аибашьраан убарҭ амшқәа рзы исымаз амшынҵатә шәҟәуп. Араҟа усҟан аизара иалахәыз хьыӡҳәала, нас урҭ рнапынҵақәа анеихаҳшоз зегьы абри иануп. Сааҭк аҟара ицон аизара. Даара зны ҳабжьгьы ӷәӷәахеит, ҳаицәҳауа аҿынӡа ҳнеит, аха нас ҳаизааигәахеит, ҳаилибакааит. Сара убысҟан абас еиԥш ажәа ҳәара сгәаӷьит, иахьагьы ибзианы исгәалашәоит. Абџьар зку аҵыхәтәантәи асолдаҭ дыҟанаҵы, аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩ, уи ҭихлароуп. Анцәа иумҳәан убас иҟалар, уаҳа убри абџьар зку уаҳа уаҩы дҟамлар, укамера нышьҭаҵаны, укалам нышьҭаҵаны, нас ахыхьчарахь ахь ҳаиасроуп акәымзар, ари ҳара ҳзанааҭуп, уи ҳамҵар, ҳара ҳазԥсахуа уаҩ дыҟаӡам ҳәа, абас ҳаиқәышаҳаҭны, ихьанҭан, аха ҳаиқәышаҳаҭны ҳазкылсит. Гәдоуҭа араионтә администрациа ахыбраҿы убра ҩбаҟа уада ҳарҭан, убра аусура ҳалагеит. Аха уигьы ажәлар рацәан, аибашьра мҩаԥысуан, уи аҟынтәи ауаа инеиуаз, иааиуаз апроблемақәа, Аԥсны аиҳабыра зегьы, араионтә еиҳабыра даара ахыбраҿы аусура цәгьан, убри аҟынтәи мчыбжьык 10 мш аҿынӡа уа ҳаҟан, анаҩс Лыхны Ӡаӡариаараҿы убрахь ҳаиасны ҩнык аҿы астудиа еиҿкааны аусура ҳалагеит. Аха убри уажәы ус ирмариара ажәакала иуҳәоит, арантәи арахь ҳаиасит, уаантәи нас Лыхнашҭа акультуратә хан ахь ҳаиасит, акультуратә хан аҟынтәи ноиабр мза анҵәамҭазы Гәдоуҭатәи ахәыҷбаҳчахь ҳаиасит. Ари абас ушәҟәы хәыҷы акы аашьҭыхны, умаҭәақәа аашьҭыхны џьара хыбрак ахь унеисуазшәа ирмарианы ҳалацәажәон. Ари атехника, урҭ реибыҭара, урҭ астудиа аҟаҵара, аефир ахь ицәырҵуа ауаҩы, амонтаж ахь иҟарҵо, ари убасҟак џьабаа ду зцу аиҿкааратә техникатә усуроуп. Аха убри аҩыза арҿиаратә коллектив ыҟан, убри аҩыза атехникатә еилазаараҿы аҷкәынцәа бзиақәа аус руан, убри аҩыза агәацԥара ҳәа рыман. Абарҭ, нас, русура санацклаԥшуаз, аус анеицаауаз, усҟак сеигәырӷьон. Абри аҭакԥхықәреи аамҭа ҳазҭанаргылаз абри иҳагу иҳабзоу агәхьаа мкӡакәан, абри акы иазымхәыцӡакәан, абри ҳара ҳада уи ҟазҵо уаҩ дыҟаӡам. Абри сзанааҭ мыжьӡакәан, иахьа уажәраанӡа ажурналистика сахьаҿу, убри убысҟан ҳажәлар рҟынтәи избоз, исаҳаз, иснырыз абри аԥхарра, аџьабаа апату ақәҵара, абри иахьагьы исыцхраауеит аусуразы. Абри иҟалап иреиҳау мчызар. Ҵаҟа аӡә ыҟоума аҷкәынцәа? Абра 300-ҩык ыҟоуп. Егьырҭ даҽа ҩыџьара игылоуп, џьоукы авокзал аԥхьа игылоуп, даҽа џьоукгьы лахьхьи Гәымсҭа ацҳаҿы игылоуп. Шәабатәиу? Сара ара Аҟәатәи военно-мобилизационное управление аиҳабы соуп. Аԥсны анапхгара ҿыц Владислав Григори-иԥа аусура даналага, Беслан Барганџьиа Владислав Арӡынба ицхырааҩыс дыҟан еиҳаӡоу асовет аҿы аус аныруаз. Убри абас анапынҵа ииҭеит, абра имҩаԥызго аизарақәа зегьы рҿы, хымԥада, адырра иуҭалоит, абра уара уахьтәоу аганаҿы абра шәеицтәазаауеит. Егьи ҳәа абас аԥхьанатә дҵаны ишьақәыргыланы иҟан. Уара аиҳабыра зҿу инарыгӡо, ишынарыгӡо, излацәажәо, уи акьыԥхь ахь ицома, уи ателехәаԥшрала идырбома иахьмырԥшӡакәан, иарбанзаалак еизарак, иарку, иаарту, ажурналистцәа рзы, ма ашәарҭадаратә зҵаарақәа ирыдҳәалома, иахьмырԥшӡакәан, аизарақәа зегьы рҿы далахәзароуп ҳәа абас анапынҵа ииҭан, аибашьра ҟалаанӡа иалагахьан, анаҩс аибашьраангьы Гәдоуҭаҟа ҳаниас, уи иадҵан. Абра зегьы аартны иалацәажәон. Абри ҳара ҳзы, иҳауаз аинформациала адырҩаҽны еиҿкаатәын аусура зегьы. Уи ала иаадыруан арратә хырхарҭақәа рҿы имҩаԥысуаз, политикаҿы имҩаԥысуаз, економикаҿы имҩаԥысуаз, иаҳа ишәарҭоу, шаҟа кьыла чашыла аанханы иҟоу, шаҟа кьыла ашьақар аанханы иҟоу, абарҭ зегьы уажәшьҭа иаҭахын абри азхәыцны, уи ауаагьы разыҟаҵара, уаҵәы ирызԥшу апроблемақәа ицәырҵраны иҟоу азыҳәан убри шҳәатәу абас еиҿырцааны имҩаԥгатәын аинформациатә политика, избан акәзар, ҵарадыррала, журналистикала аҵара шсымазгьы, абри аибашьратә ҭагылара, убра ажурналистикатә усура иамоу аҷыдарақәа ҳәа уи аҩыза аҵара аӡәгьы ҳамаӡамызт, усурала ҳагхақәа ҳариашон, ианҳахьлак. Иаҳҳәап, иҟан арепортаж, ами, ачашыла шаҟа аанхаз. Уи аибашьраан шаҟа бџьар рымоу, шаҟа иаҩызоу. Уи аефир аҿы ус еиԥш ицар ҟалаӡом. Мамзаргьы аҭыхрахь ианцалак, иҭырхуа акадр аҭбаареи ашәареи, уи атехника игылои, ауаҩы иҳаибашьуа асахьа анибалак иахьгылоу иҭиҵаартә еиԥш илшома? Абарҭ зегьы убасҟак амаӡа аҵоуп аибашьра иадҳәало аҭыхреи аусуреи. Уи зегьы усурала есыҽны агха ҟаҵо, иариашо, иуазҳәозгьы ари иазхәыцны иҟаҵоу зыгхам еилыркааны, абас зегьы аҵара еицаҳҵон, ҳусура еиҿаҳкаауан. Сара убас еиԥш иаҳаракыз агәрагара аиҳабыра рҟынтәи. Уигьы абри, абни раԥхьа ажәлар ҳусура ишазыҟаз ҳәа исҳәаз иахәҭакны иҟоу абри аусурахь иҳамаз. Избан акәзар, абри аилибакаара аформа ажурналист, анапхгаҩы изыҳәан џьаргьы ашә аркны, ари имаӡоуп, ари ҳара ҳауп издырырц иҟоу ҳәа, ари, ну, ҟәышра дук еибӡам. Ақырҭқәа аибашьра аамҭазы атехникалеи аспециалистцәеи рыла ишеибыҭаз иҿурԥшуазар, аԥсуаа аинформациа аларҵәаразы ирымаз алшарақәа акырӡа ихьысҳан. Уи адагьы Қырҭтәыла иадгылоз атәылақәа рацәан. Аха убри аан аԥсуаа агәыӷра рымч иацнаҵон, избанзар, аиаша аҳәара иаҳа имариан. Аибашьра анцоз, дара шаҟаҩы ыҟоу, дара ирымаз амҽхак, дара ирымаз адгылара, дара ирымаз абџьар ҳазхәыцны, политикак ма еибашьҩык, ма журналистк, абри ҳара иҳалымшар ҟалап ҳәа ажәа иҳәазҭгьы аефир аҿы уи иҽеимкәан шаҟа анырра аиуаз. Абас аамҭа кьаҿк иалагӡаны, аполитика иалахәыз ауаа роума, адепутатцәа роума, арратә напхгара роума, ажурналистцәа роума, дарбанзаалак, ҳаибашьцәа роума, абас еиҿакны еибыҳәаны, ҳаиқәышаҳаҭны, лкаак ҟаҳҵазшәа, абри иааирада уаҳа ԥсыхәа шыҟам, хымԥада ҳшаиааиуа, убри азы агәрагара, абри еиҿакны аҭыԥ аман. Хымԥада, ани иҳаракны аефир, ателехәаԥшра иадҳәаланы аус анууа, узыҿцәажәо ауаҩы ииҳәо агәраганы иануеиҳәо, ани изаҳараны иҟоу ахәаԥшыҩ иакәым, уара, ажурналист данызҵо, уара иуныруеит раԥхьа абри иара имоу агәрагара, абри ҳацхраауан. Сара исгәалашәом, убас еиԥш иҟоу ауаа сгәалашәом, иҳарак аибашьра уажәшьҭа иалагом, иалагом ҳәа аибашьраҵәҟьа ианалага, абас агәра ганы иҟамыз ауаа ҳшаиааиуаз. Абри зегьы иаҳныԥшуан. Хымԥада, ауаа агәкаҳара аадырԥшуазҭгьы, ҳаргьы иаҳцәыуадаҩхон. Абри, нас, ааигәа ҳалацәажәон, марттәи ажәылара иаҳҳәап иаагозар. Абри аҩыза арыцҳара дуӡӡа ҟалеит. 200-ҩык инарзынаԥшра. Рыԥсы ҭоу, ихәу, итҟәаны иргоу ҳзымдыруа. Есыҽны аиҿцәажәарахь ауаа цон, игьежьны иаауан, мап рҳәон. Исҳәарц исҭаху, ҳаԥсшьа шәырҟәаҵны, зегь шәааидгыланы, аҳәса, ахацәа зегь рыла ҳаидгыланы акыр ҳзыҟаҵозар, шәызрықәлозар, акыр ҟашәҵарц шәгәы иҭазар, ирхараны аамҭа мгакәан ирласны, уажә бжьымз дуӡӡа аамҭа рыҭаны, ргәыхьтәы зегь шьахьаҳагӡаз акәымкәан, ргәыхьтәы ахьымӡакәан иҵегь иааркьаҿны акыр шәзыҟаҵозар, ҳаԥсшьа шәырҟәаҵ, ҳаԥсцәагьы уахь иҟазааит, ҳадгьылоуп. Есыҽны ахьаа иацлон. Ҳзацәажәоз ауаа, ианаҳҵоз ауаа, аефир азы иаҳԥшаауаз ауаа агәыӷәӷәара аадырԥшуан, ахьаа аадырԥшуан, аха агәкаҳара ҟарҵаӡомызт. Абри, хымԥада, ажурналист иныԥшыр ҟалаӡомызт. Зны ус агәаанагара ҳауеит, иҟалап, абри еиҳарак марттәи ажәылара аламҭалазы абри агәышьҭыхратә знеишьа убасҟак иҳаракын, абри ажәылара иалагандаз, нас мышқәак рыла Аҟәа ҳгоит ҳәа. Ҳара ҳаефир аҿгьы убри аҩыза аҭагылазаашьа ыҟан. Ус, нас ҳаналацәажәоз, ус аредакциаҿы, исгәалашәоит, убысҟан ус ахшыҩҵак ыҟан, иҟалап ҳаргьы аҭакԥхықәра ҳадзар, абри ишымариам, мышкала ишузымго, ҩымшла ишузымго, уи кырӡа аԥсҭбареи аџьабааи, ажәылара шаҭаху, ақәԥара шаҭаху, ус абри аԥшаҳәа уныҩсны, мамзаргьы ашҭа унықәсны Аҟәа сааиуеит ҳәа ишзалымшо. Ибантәаауаз абри ҩысҟак амч, еиҳарак абарҭ анацәа, абасҟак аӷәӷәара, аҩнуҵаҟатәи ахьаа аиааира. Акыр шәзыҟаҵозар, ҳаԥсцәа шәырҟәыҵ, ҳаԥсцәагьы уахь иҟазааит, ҳадгьылоуп. Абри ҳара ҳмаҷра даҽа ҟазшьақәак цәырнагоит, даҽа знеишьак цәырнагоит. Егьырҭ амилаҭ дуқәа хыԥхьаӡарала иҟоу ажәларқәа рыхдырраҿы аилкаара уадаҩу, зеилкаара уадаҩу аҟазшьақәа. Абри ҳара ҳада даҽаӡәы изеилкааӡом, избан ан абас лхы зымҩаԥылга. Убыс сгәы иаанагоит. Уи иҟоуп адунеи алитератураҿгьы, аҭоурыхаҿгьы, аҿырԥштәқәа хымԥада ирацәоуп, аха абас инеизакны, жәларык иеиԥшны ахаҵара аадырԥшуа. Абри ҳара ажурналистикаҿы акраҳзыҟаҵазар, ари иаҩбатәи ауп. Абри ахаҵара иахылҿиаауаз ауп, убри ҳара иаҳбо. Шәаргьы ҳаргьы иаҳҭахӡам, иҳәеит анҭыҵынтәи аӡәы, абри абас иҟаҵатәуп ҳәа, уара узанааҭ, уара уаасҭа еиӷьны, сара издыруашәа, ма даҽаӡәы идыруашәа абас иануабжьарго, аӡәгьы иҭахӡам, иҳәеит. Убри убасҟак, ну, сара сдунеихәаԥшышьа иақәшәон, азҵаара анисҭогьы еилыскаауан. Иара азеиӷьашьара абри абас иҟаҵатәуп ҳәа акәым, иара дуазҵаауан, уи бзиа ибон иара. Уигьы сара сгәаанагарала абни иҭҵаарадырратә ԥышәа аҟынтә иаауан. Усҟан амассатә информациатә хархәагақәа рхыԥхьаӡара маҷын. Аибашьра анцоз, аԥсуа телехәаԥшреи арадиои рҭыжьымҭақәа ракәын ажәлар ззыԥшыз. Ҳара, хымԥада, иҟан агхақәа абри Тҟәарчалтәи, Лаҭатәи атрагедиа аныҟалаз аҽны. Ҳара абри аҩыза ажәабжь ҳаҳаит, ара гәҭыхра аҟаҵара даара иуадаҩуп, аха ажәабжь еилкаатәуп, иҟалаз шыҟалаз ауаа иахьынӡауа аиаша информациа рыҭатәуп. Ҳашьҭан ианаҳҵаз ҳәа. Аҩбатәи авертолиот ааит. Уа иақәтәаз ауаҩы даҳԥшааит. Уигьы иҭагылазаашьа, уигьы Тҟәарчалтәын, уаан дааит, даара хьанҭоуп, ажәа аҳәара данаҳҵеит. Сааҭкгьы мцацкәан аиҳабы дысзасит, даара дгәамҵны дыҟан. Ианаҳҵаз ауаҩы агуманитартә цхыраара Тҟәарчал игон, иганы даауан. Аха арратә форма ишәын. Аибашьра азакәанқәа рыла агуманитартә цхыраара ҟазҵо арратә форма ишәиҵар ҟалаӡом. Уажәы ус сеиҳәоит, уажәшьҭа адунеи агәра зладҳаргари иаауаз авертолиот аҿы аибашьцәа ақәтәаӡамызт. Шәара ишәырбаз ауаҩы аибашьра маҭәа ишәын ҳәа. Ну, сара иасҳәоит, аибашьра, аха уа ихьӡ аҵаҩын, агуманитартә цхыраара еиҿызкаауаз ҳәа данын ҳәа, уи аӡәгьы наԥхьаӡом, иара ишәыз ауп ирбо. Усҟан уи азхәыцра, иуадаҩын уи азхәыцра. Ҳара хықәкыс иҳамаз ауаҩы дыԥшааны, абри иҟалаз избаз, шаҳаҭс иамаз ауаҩы данаҳҵа, абри акәын ҳара гәҭыхас иҳамаз. Ҳазегьы аҵара еицаҳҵон, абри ихадароу, ани аибашьратә, политикатә, ҳәынҭқарратә хықәкы ҳаԥырхагамхарц азыҳәа. Сара уи аамҭа абри аус еицызуаз аколлектив зегьы рус ишазыҟаз, уи еиҳау гәырӷьаран, абас еиԥш иҟоу аколлектив аҿы аус ахьызуаз. Абри ҳажәлар ҳрыҵхандаз ҳәа аусура ахымҩаԥгашьа, уи убас иреиҳаз гәырӷьаран. Ҳажәлар ҳара ишҳзыҟаз, ҳаиҳабыра ҳара ҳшеилыркаауаз. Насыԥын ҳа ҳаилызкаауаз ауаа ахьҳақәшәаз, аҳәаанырцәтәи ажурналистцәа рганахьала. Уи Урыстәыла даама, уи Европатәи еиуеиԥшым ателекомпаниақәа рҟынтәи иааз. Рейтер, WTN, BBC, Аԥсны убасҟак ирацәан ақырҭуа ганалагьы, ҳара ҳганалагьы аус зуаз аҳәаанырцәтәи ажурналистцәа. Сара иахьа исызҳәом, убарҭ рахьынтәи дыҟан ҳара ҳҿы аус зуаз ажурналист, ҳара ҳҭагылазаашьа ихьааганы иҭызымҵааз. Убри, уигьы абри ҳара ҳҭагылазаашьа, ҳара ҳақәԥашьа, ҳажәлар рықәԥашьа, дареи ҳареи ҳусеицура иахылҿиааз акы акәны исыԥхьаӡоит, уигьы иразҟуп. Абарҭ ианигьежьлак, ҳара иҳазхәыцуан, ну, шәазхәыц Рейтер иамоу апринципқәа. Сара аамҭа-аамҭала, нас, акомандировкоума, даҽа усқәак рылоума, ма атехника азҵаарақәа рыӡбаразоума Москваҟа саннеилак, хымԥада рредакциаҿ снеиуан, еснагь исарҳәон ҳазлауцхраари ҳәа. Журналистикатә ԥҟарақәа, аредакциатә ԥҟарақәа инарықәыршәаны аӡәгьы изин имаӡам кадркгьы ааныжьра. Дара гәык-ԥсыкала иахьышәҭаху шәхы иашәырхәо ҳәа иаҳзынрыжьуан. Абри ҳара ҳиашара, ҳажәлар рықәԥашьа ахаҵгылара акәны иҟалеит. Убас еиԥш иҟаз аҿырԥштәы ыҟан, операторк аамҭала арра данахысуаз акыр шықәса уа ус иуан, изанааҭ абри артиллериа иадҳәалан. Гәымсҭа ианырҵон, акадр, ижурналист ианҵара аҽазыҟаиҵон, аха дахьынаԥшыз ибеит абри апушка ықәыргыланы, ахысра рҽазыҟаҵо ишцоз, иашамкәан аус шадыруалаз ибеит. Икамера ааныжьны дыҩны дцан, абанҭ ирыҵеиҳәеит, абас, абас, абас иҟаҵатәуп ҳәа, нас дгьежьны дааит. Ари ижурналист икамера, иоператор дахьыҟоу издыруам, дишьҭоуп, диԥшааит, нас аҵыхәтәан абри ахҭыс ансеиҭарҳәа, хымԥада, абас амаҷ абри ауаҩратә ҟазшьа зныԥшуа ауаҩы ҳзыҟоу, ҳара ҳҭагылазаашьа дацхраарц азыҳәан иаадырԥшуаз сара даара иџьасшьон. Вам удалось, и у вас было удивительное телевидение, удивительное. Да, вот виновники здесь сидят. Самое, может быть, мощное из тех, которые работали вот в такого рода обстоятельствах. Ни у кого такого не было. Ни в Армении не было, ни в Азербайджане не получилось. Ни у кого. Ну, я работал в Приднестровье и в Осетии. Везде всё шло по воле случая, само собой. А информационно, целенаправленно у вас получилось лучше всех, я скажу. Это одна из составляющих вот этой 20-летней истории. Урҭ убас иҟалартә еиԥш, аҭагылазаашьа бзианы еилыркаартә еиԥш, даҽакгьы аиҳабы Владислав Григори-иԥа ажурналистцәа даара пату рықәҵаны идикылон. Убырҭ, нас, дара русурала егьырҭ уара иҩаӡараҿ иҟоу ауаа рацәажәара, рхымҩаԥгашьагьы аԥышәа рымамзи, ианеиҿадырԥшлак, ари зынӡаск даҽа знеишьак шимоу рбон. Абри аҳаҭырқәҵара иааирԥшуаз азыҳәан, нас абри разҵаара абзиара иахьибоз аҟынтәи, убри агәрагара ирыбжьаз иабзоураны акадр анҭыҵ ирзеиҭеиҳәоз даараӡа ирацәан. Уи дара, сара уи сашаҳаҭуп, даара рҿиарала аус адырулон, амцхә рҽаларгаломызт, ишиашаз иаартны ирҳәомызт, аха уи аинформациа рхы иадырхәон. Иҟоуп аӡәы-ҩыџьа журналистцәа, абарҭ аиҳаби дареи лассы-лассы реицәажәара иабзоураны, аԥсуа-қырҭуа еибашьра аизыҟазаашьаҿы иреиӷьу, иҵауланы издыруа журналистцәоуп ҳәа ирыԥхьаӡо, експертцәоуп ҳәа рзырҳәо рҿынӡа ихалаз. Сара исзеиҭарҳәон абарҭ ажурналистцәа, ҳәаанырцәтәи аредакциақәа рҟынтә иаауаз, аредакциақәа рҿы ианалацәажәоз, Аԥсныҟа ицода, Қырҭтәылатәи аганахь ицода ҳәа. Ҳара ҳахь иаауаз рыхыԥхьаӡара рыҩнуҵаҟа аицлабра ыҟан. Сыгәра жәга, иашаны исҳәо, анцәа иумҳәан, 22 шықәса рышьҭахь уи имцны салацәажәозар, Қырҭтәылаҟа ицоз изҭахыз уаҩ дыҟаӡамызт. Убри аҟынтәи архив аҿы иҟоуп, Қырҭтәылантәи аус зуаз аӡәык-ҩыџьак ажурналистцәа ракәымзар, уа аус зуаз рыхыԥхьаӡара рацәаӡамызт. Дара ақырҭқәа аласҵаӡом, аҳәаанырцәынтә иаауаз. Аха ҳара ҳахь иаауаз, иааџьоушьаратәы абри, нас, ҳҭагылазаашьа уи хымԥада иҳәа ақәнаҵон. Нас ҳажәлар рхымҩаԥгашьа, ҳполитикацәа рхымҩаԥгашьа, ҳара ҳжурналисттә еилазаараҿы аизыҟазаашьа имҩаԥгылоз абарҭ ирыдҳәалан, убри ауп иахьа уажәраанӡагьы даргьы, саргьы, ҳҩызцәагьы абас аимадара еиқәханы иахьыҟоу.